Дима сӧбіреде иң кічіі. Сағам аның прай ниме пілер сағыстығ тузы хызында парча. Ӧӧнінде ол пабазының тракторында хайынарға хынча. Тӧрткен кізі дее палазын тимір аттың тынын тударға амохтаң ӱгрет саларға тоғыр нимес. Константин Чочиев паза пір оолғын ідӧк кічігдең сығара техникадаң тоғынарға ӱгреткен. Амды тоғыс класс тоосчатхан Игорь фермер полчатхан пабазының иң ӧӧн полысчызы полча. Прай тізең, Асхыс аймаандағы Чоғархы Асхыс аалда чурттығ Чочиевтер ирепчінең алты пала: ікі оол, тӧрт хыс. Улии и ӱзінҷі хызыҷағас пістің Хызылчарда ӱгренчелер, миссия иб. А ікінҷі хызыҷағазы ӱгретчілер тимнеҷең, мында Ағбанда ӱгренче. И ӱс школьник. Мында пістің ада. Аалда чуртапчабыс, я. Олар прайзы спортнаң айғасчалар. Пиҷе туңмаларның кічіг футболҷа паза ниик атлетикаҷа пӧзік чидіглерін пу медальлар чахсы киречілепчелер. Пастаан мындағ чыындыны иң улии Юля. Мына аның кӧзідім пирген пастағы медалі. Спортсмен палаларның алғыстығ сағбычыхтары даа кӧріндіре чирде іліл парғаннар. Істеріне сіңминчеткеннерін тізең, кӧп палалығ ирепчі алынҷа альбомға чыыпча. Сағам анда Диманың на сыйыхтары чоғыл. Че ол позын ӱр сахтатпасха тӧӧй. Потхы класстағы оолах кічіг футбол ойнирға чӧр пастабысхан. Паза Чочиевтерзер алып кірген кізілернің хайиин тартча іҷе-пабазының ідӧк сиберлі хайраллапчатхан ГТО танығлары. Алтын Иннаны полча, Сабринаны кӱмӱс. Чиит андағ ниме сағыс полбаан, что мин андағ кӧп пала ӧскірем. Но ам иди киліс парған кӧп пала и хайди. Ну, ӱрістіг, что ӱзін пала, и олар мині хомзындырбинчалар, мин ӱрчем, кӧңнім, прай кӧңнім оларға хынчам. И оларға прай полыс пирерге кӱстенчем. Анжеланаң Константин ирепчі постары даа уғаа ӧткіннер. Олар аймах паза республика синінде иртірілчеткен Чыл пазы, Ӱртӱн тойы ӱлӱкӱннерде полған на сай араласчалар. Родтар маринда полбаза, ус хол оларның маринда постарын сынапчалар. Анда тізең іҷе кізі чайаачы кӧңнін пӱкӱлезінең кӧзіт пирче. Анжела кічігдең сығара чібекнең хоостирға паза палғирға хынча. Хайда даа маң чох полза, ол палаларына ниме палғап ла пирче. Ағаа хоза марығларға алынҷа кӧзідіг тимнебісче. Чоохтирға кирек, кӧп палалығ Чочиевтерні 2014 чылда «Родительская доблесть Хакасии» тіп орденнең таныхтааннар. Ол сыйыхты ынағ сӧбіре республика пазы Виктор Зимин читірген.